Ugwaruka, abato n'abakuze, kuri uyu wa kane igerekezo rya 23 Mukakaro 2026 ku mutumba wa Buye ryari ryakubise rirazima mu gitara catiwemwo amavoka. Hambavu y'abenegihugu baraho, indongozi zitandukanye zari zifatikanije nabo mu bikorwa vyo gukorera igiterwa c'ivoka catewe kuri ako gasozi ka Buye. Zimwe mu ndongozi zari muri ivyo bikorwa ni nk'umuyobozi wa zone Buye, Munezero Rora, umuyobozi ajejwe iterambere mu mugambwe CNDD-FDD muri komine ya Ngozi, Munezero Zakari, umuyobozi w'ubuziranenge mw'ishirahamwe Green Golden Burundi rijejwe gukurikirana igitegwa c'ivoka mu gihugu, Niyonsaba Adere, umuyobozi w'ibisata bijejwe uburimyi n'ubworozi muri Butanyerera n'abandi. Uwurongoye zone Buye mw'ijambo ryiwe akaba yamenyesheje ko intumbero nyamukuru y'ivyo bikorwa kukaba kwari gutanguza ivyo bikorwa ku banyeshuri muri iki gihe co muci, na cane cane mu kwitwararika kuvomera ivoka. Iyindi ntumbero y'ivyo bikorwa, nk'uko yabivuze, akavuga ko vyateguwe mu ntumbero yo gukingira ibidukikije mu guca imikobeko. Bigirimana Diomede, umuyobozi ajejwe igitegwa c'ivoka mu gihugu, akaba yasavye abenegihugu kubandanya bitwararika igitegwa c'ivoka kuko arico gitegwa gishobora kuzotuma biteza imbere, bakisunura mu miryango yabo, ndetse n'igihugu kigahungukira amafaranga mvamakungu. Hambavu yaho akaba yabasavye kutagurisha imigwazo y'amavoka kuko abayabagurira bayabagurira ku kizimbo, akababwira ko vuba bakwiye kurindira kuko igiciro c'ivoka kigiye kuja habona. Hariho abantu bikika mu kiza bariko baramura amavoka bakayamura nabi, ndababesheye. N'abandi muri mwebwe bariko baragira imigwazo y'amavoka, bijya ni bibi, barabazimba, ariko barazazimba. Rero tuko turakorana n'ubushikiranganji bubijejwe, ejo tuzobamenyesha igiciro c'amavoka kujya kwikawa. Abo baza kwikika mu kiza bamura, bakamura n'intobwa, bakahungura n'amashugwi, nukuri abo bantu mubiyamirize, sibo, ntaco bariko barabafasha, ntaco bariko barabafasha namba, babaha intica ntikize. Nibaza ko ivyo vyose biteza ku mubifatanije n'abajejwe intwaro n'umutekano, ivyo vyose nibaza ko bazobafasha kugira babigwanye. Cumi mufise Adele iwanyu. Niyonsaba, umuyobozi ajejwe ibisata Muvomere izi voka ziri hano. vy'uburimyi n'ubworozi mu ntara ya Butanyerera, Nako musabwa akaba kuvomera yabateye ivoka intege iwanyu. abasaba kuguma k'uwo murindi w'ibikorwa vyo muci, ariko kandi baze bitwararike gufumbira ayo mavoka bifashishije umwavu w'ikirundi aho imvura itasurira.